Morning ani YouTube family rokno, hwnkhe kha khlaio norok kaham no tongna hwnwi. Hwnkhe norokni Christmas rok bahai khe thwikha norok comment khai sana ta pokdi. Hwnkhe ang khe nogo sokphaijak, 3 din ni bagwi chuti namani. O 3 din bahai khe kadwi thangno abo saisi manglak, nogo phaikha khe saisi maya. Srapsa hai se ma tongo. Sa bwrwi malai lerman lerman naidi bwswk mar khe phaijak bo. Chalo chalo cake pailaigana. Nwng saya nala bono tini phainai hinwi. Bono hai khe se ma sanai. Tamswk kamung dress subrunani komirnani phaio hinwi ko tabuk cake dukan kwtal oro phainai Bisramganjni cake dukan kwtal. Norok bo nangkha hinkhe phaibaidi. Hwnkhe chini Bisramganjni dukan kwtal cake kwtal norok bo nangkha hinkhe phaimano. Naiphaibaidi o jagani nang tini chini miss salia bumung salia boni bagwi talangnai nainaigana. Bahai khora thoknai tini se first time. Chwng Christmas ni tam paina phailaijak. Shopping, Christmas ni shopping khaina phaimani khwnathok Christmas hwnkhe chwng tabuk Bisramganj o phaijak, Bisramganj dukan guri nainani bagwi. Dukan naidi bwswk khe naithothok. Pura Agartala phano paiya. Aswk khe kahama kahama. Mane tamo nang jotono tongo Christmas ni bagwi. Omo tabuk gift packing khairwi tono chwng. Tini ang Bisramganj bazar o bahai khe twi ri tongkha naidi. Kuno omo tabuk chwng cake dukano sok paijak. Cake da paikha naigana. Tabuk khe bini bumung swngnai. Happy birthday Barsha. Wow, naithok sukha na? Chini special madam ni bagwi bini birthday cake. Khe tabuk paibaikha, ako baikha. Biyaksa? Iko naidi bono ang tini. Bade thanayo. Bini halot ekdom kharap wngjak tini, bono twi talang sinai. Chalo, chalo, ama ang twi. Cake da bainani, omo se ang twi abo kiru, nwng ma twinai. Halai sinai hinkhe chwng tabuk. Sikok tong tong lai kha, bego khogwi hai khe ma salai kha da. Nugwi bahai jani tongna sai de man thang asi. Sai tong se chakha mo. Sai bo jala khai khe. Bazar phaima logi logi no. Phar nai khe. I hope bo surprise kaham nung jak tha. Khusi nung tha. Tabuk borok ni nok bwkhak thangwi tongo. Nwng tini mungsa se dera khorang khe nwng ses tini ang bai. Tamsa kutukjakna kwlai, tamsa kutukjakna kwlai hani. Surprise ni ri do. Tabuk hwnkhe borokni goli o hapkha tongo, saimaya bo hai mano. Phadi nogo. Nogo phadi. Ya. Sokphaio. Ang bwskango bo tam tam post rwjak. O rubber, rubber rwjak phano bwrwi no sokphaijak no ta hinwi tongo. Pheno rwna nangna to tongphai tongmaya. Rwna nangliya. Ang to tongphai tongsio. Sikok khaina rwngya hama bai ko. Phainai yang waisa, yang waisa, yang waisa wngwi tongphaikha ta pura. Bokhorok kono idea kwrwi mo hai rok gana nai. Kono wansukjakya ta. Saya ko birthday girl no, happy birthday, happy birthday. Hingke o dress bai tong sinai ya. Ready khe thani, ready khe thani. Abo hai choli glak. Saman thama swlainai. He thani ready wng phaidi makeup rok kisa misa o. Amo cake se naigra di, tera kakha chani kiri song hang khe. Yani dara ang bo swngjak yani amono. Thaske ready wngdi phiyaba makeup kolom khe. Ha? Tongo. Christmas cake da. Wow, Christmas cake no da, gorom cake no da. Hai kan da lai kha te. Jingle bell, jingle bell. Ma te si Christmas tree seri. Boro jingle bell, buko jingle bell. Bui bwswk Christmas sa se wngkha khe. Bo bwswk kwpal kaham. Bwswk kwpal kaham buila dino sa se no mungjago. Mo hatao. Birthday girl. Ge ako wish khaina kata. Wish khaina. Dos fir di ma pulia. Surinai ke bang pulia. Bang ni thanya paribuga Jisu ni nang. Amen. Babu kaya kata. Di candle. Wish sadi, sadi, happy birthday, sadi. Wish, wish khaina di. Nang bing wish khaina di. Nang, nang lagi chumjak ba. Sadi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you. May God bless you. Mota butang khe tikhlani sa. Isi bai khonok tikhlai di. Isa ri khe di. Nit pati de. Taka de. Oh, boi wansu to khana ma. Pati do sori hamya do bo injo dong jaga bai. Yang, yang, yang. Ang le cake chaya si do phiya allergy gwnang si. Kisa chanai ta han kisa swlak nai ta. Han kisa kisa chawan. Ang bo tamo wngkha ani biyang se khunju ma kai su tamo ma. Ang se kam se kun sai ma dia bo. Ai mo khang se le ta pata ani. Cake bai na ang. Gift unboxing. Kalabari pandani abo bo Kalabari koi bosor kai tongkha. 2 year wng tongkha. Tas muti manjao Kalabari ni gift. Ano map khaijabadi, ano nakarjabadi do. Hai khe se ma bandi na hadi. Ani dol rok busuk mar saide mana ang to jai hani mani ya. Barsa hai, ulo bini bwsai nukhe ang confirm wngkha ani sati rw. Kok sanani saya hai tamo hai teibo. Bini bwsai nukhe ang confirm wngkha mo barsa no hinwi. Kok bo sanani lasio saya hwnkhe borok kotor hwnjak ano saman cha. Adina ang basa kwchwng hai khe nukdi khala tak kisa. Tak nogo mang singke aswk poriwo hwnkhe ba. Chwng kha ta. Aigile sudo cricket. Practice rok khaya jaba, aphuru kisa sompra ma hai tongkha. Asa jerokom khang kwchwng khe nukdi rong khe ba. Hai phano ang le kuno thik kwrwi do chwng abo bisi nang hai somprai wanjwi kosom hai wanjwi kobor hai wngkha. Tamo tere gwnang da kwrwi khali da ri dohoka dukan da. Khali da. Saimaliya. Dinner set dogo tei bwswk cholte mo. Nong tini jatra khe rwsai. Haino porishrom khairi tono chwngbo. Tamo aswk porishrom khairi kha nwng birthday girl no aswk. Unboxing rok khairi bai naila. O porishrom kunu ya aswk haino birthday surprise rok mano onek khusi wngkha borok masa. Papu no kwrwi phu. Papu no kwrwi. Hajing nogo thangmano man berai nai thangbo. Haibo dogano thangmano bwla. Emne ang cha bai coffee hingke ang ekdom nungya do, haiphano Thailand hinwi sao ne, Thailand ni hinwi sao ne kisa nungna muchungwi thangya. Special manthokya na. Hajingo bo. Chari, chari, kaham khe chari. Bo khai. Bo call khainai ano bo. Oh, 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 oh. Kho cha kha cha phone siya. Chadi. Tini ani Facebook o nini mwkhang mang kana nangana. Mo khe a bai gandri mui songwi tongo. Ani mala yang kutuk sai tong kha pogwi tong. Yang khe mosteng. Yang songnai rok bai ekdom mar no expert. Training nai. Ang khe eko chana sini ta. Seler, seler. Pura seler. Campus songwi chaba nono oro songwi chaba. Mojeng deng nai ang, bo jotono khai bai kha, mojeng deng sinai ta. Idhar dekho zara. Nini omo thok yang khe ang sai maliya. Thok yang khe ano dus tar bai du. Ani kono yak kari omo thok yang khe. Thok ang simi yak ya. Thok ang khe ang khayo, ang khayo sati. No mai chari nan bagwi aswk khe boni naigadi. Mo abai. Eko abo tamswk kamung mo gandrwi. Mui masing mosdeng, sosa, motam tam mui rok kwbangma iko. Twi kom kwbang kha do, tawa. Tamo mo, ta punya twi silna rwngya. Yak kwlwi tongkha ba se. Yang khe bole jamai rutuk nai, jamai rutuk ri din sati ro. Twi kom kwbang kha, kintu tawa le. Kok kwrwi omo ekdom totong nang tongkha. Supungwi. Ang se filter twi jang hon kok phai kha. Ko mairang kwtal o mai sanai. Bai gotong hai se muya gotong ma sanani. Uff, o muya godok bo ekdom kwpal kaham no chwng bo sok pai kha. Kisa misa ma chamani omo no wngkha. Muya godok bai ma sanani tong ta chwng tini hai da. Hwnkhe chwng tabuk mai chalai sinai. Kisa ani mwkhang phunugwi rikha ta norok. Buini vlog nai tongma hai se ma tong siwa. Hwnkhe chwng tabuk mai chalai sinai hinwi samani. Mai chalai sinai chwng tabuk. Hamjwk kwtalni yakni first ang tini ang ta, ang puila tini hamjwk kwtalni yakni. Mui bo item kom sing su. Ba, tei bwswk bang nam? Tei bang nam sung. Oh mayo, nangya nangya swk. Mai bo chabai current bo thango naigadi, oh mayo, kwpal hamani chini, hai rok si. Sab kwai chanai tabuk. Ang ki, oi. Iko. Kwai chamani le norokni sari laya khuna. ITI o kom chalai kha morok. Aboni thik loi mang bo. Bal. Kwai chana hai se. Ang sidrang tong. O scooty bai double double phai ne le. Yang tu ga ya. Ayang ko kering hingke. Tangwi joli khe saide manu swkango chwng tongphuru khe bwswk se hadulwi duphung duphung ya dai tei lama tabuk le bwswk hamani. Smooth pura. Pura haino sip sip. Harpek mayo. Se nai nai giri sal tong sani phaimani. Nuk lai liya birthday girl tata. Mwkhang rok miring miring bai kha. Norok to jono salo nukjak. Oh, da kon hwnkhe. Yang thangsinai jang. Jani jani lama bayang tola tei thangsinai, bayang tei thangsinai. He, hambai akon. Thangka do madam. Thangka. Thangsinai. Ayang lama bo hero nasingwi tongkhana. Dari phapar nongkhorwi mano ang le rest thangka.